Ană Khua Yang Adai. Yua čem rông hăng wai lăng truh pơ hrơi anai, djơ̆ mông, djơ̆ hrơi, Yêsu Khua iâu Ñu găn gao lŏn tơnah, glaĭ sang Ama. Bơni kơ Khua Yang Adai, hăng ta iâu laĭ biă mă brơi kơ pô mơyang Antôn Siu Bo, phrâo găn gao lŏn tơnah. Rơkâo Khua Yang Adai khăp pap hăng pơtlaih ñu mơ̆ng găp tơlơi soh sat, hăng brơi kơ ñu dŏ tŏm amăng dêh čar pơtao Adai. Ơ Adai Ama Adai, čang krăn bĕ tơlơi soh sat ta pô, kiăng kơ ƀing ta tui gŏp găn pơpŭ kơ bruă mơyang. Kâo pơhaih kâo pô pơ Khua Adai pô kơtrư đut lah, hăng gih adơi amai adơi ayŏng, kâo mlŏm tơ tơlơi soh, amăng tơlơi pơmĭn, amăng tơlơi pơhiăp, amăng bruă ngă, hăng lu bruă kơ kâo kơ ngă, soh kâo pô, soh kâo pô, soh kâo pô biă mă. Yua anŭn kâo rơkâo pô mơyun Ama Dra hơnơ̆ng mơčih, ƀing yang hiam, ƀing pô mơyang, hăng gih adơi amai adơi ayŏng, iâu laĭ tơpơđa ƀơi anăp Khua Adai, Khua Yang Adai ƀing ta. Rơkâo Khua Yang Adai pô kơtrư đut lah, pơpap tơlơi soh ƀing ta, hăng pơtă truh pơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Ơ Khua Adai, Ih pap brơi kơ gơmơi. Ơ Khua Adai, Ih pap brơi kơ gơmơi. Ơ Kristô, Ih pap brơi kơ gơmơi. Ƀing ta mŭt sa jua tơma čơpran ta iâu laĭ, iâu laĭ ƀing ta. Ră sang ih Antôn Siu Bo, bĭt laih amăng ană ih pô, tui hơ̆k mơak hơdip laih, yua mơ̆ng ană pô mơ̆n. Kơnơ̆ng ƀơi Khua ƀing gơmơi Yêsu Kristô ană ih pô hơdip hăng git gai hrŏm tŏm ih, amăng Jua Adai pơmŭt ha sa Khua Yang Adai, truh rơnŭk truh rơnua hlŏng lar. Abih bang amra hơdip. Hiăp Khua Adai mă mơ̆ng hră tal sa Paulô pô mơyang čih mơit kơ ƀing Kristô Kôrintô. Ơ adơi ayŏng kiăng khăp, tŭ tă anai Pô Kristô tơgŭ laih mơ̆ng ƀing djai, jing phŭn hlâo mơ̆ng ƀing pô pĭt, yua dah tơlơi djai jing mơ̆ng sa čô mơnuih. Bruă ƀing djai hơdip glaĭ jing mơ̆ng sa čô mơnuih mơ̆n, yua kơ amăng Adam abih ƀing djai. Tui anŭn mơ̆n amăng Pô Kristô abih bang amra hơdip, samơ̆ rin čô tui tal ñu. Pô Kristô phŭn hlâo, laih anŭn ƀing pô dŏ gah Pô Kristô lơ̆m Ñu rai, laih anŭn jing tơhnal đŭt lơ̆m Ñu jao glaĭ kơdrưh pơtao kơ Khua Yang Adai Pô Ama. Yua dah Ñu khŏm păn bruă pơtao tơl truh pơ Ñu đưm abih bang ayăt gah rơgŭp tơkai Ñu. Tơlơi djai jing ayăt tuč rơnŭt amra răm, yua dah Ñu đưm abih tih luă gŭ gah rơgŭp tơkai Ñu. Lơ̆m laĭ abih tih luă gŭ sĭt ƀu djơ̆ pô pơgŏ abih tih luă gŭ kơ Ñu ôh. Yua dah lơ̆m abih tih luă gŭ kơ Ñu laih, lơ̆m anŭn Pô Ană luă gŭ mơ̆n kơ Pô.